Azul fell-ak. Azul. Asteqsi kan d amecṭuḥ, yeɛni, amek tettḥussuḍ di tazzla mi d ageffur-agi, amek tettḥussuḍ i yiman-ik? Ça fait plaisir, ttḥussuɣ belli d ayen yelhan, vraiment ḥmuɣ, après ad ismiḍeɣ ciṭuḥ, mais ttafeɣ iman-iw mliḥ. Ttafeḍ iman-ik mliḥ, yeɛni, d acu la différence entre ma yili ulac ageffur, neɣ asemmiḍ akked lḥamu, ageffur-agi akked ma yili yiṭij, est-ce que tella la différence? Tella, évidemment, tella la différence, puisque acki i yella yiṭij, yeḥma lḥal, toujours tchauffiḍ, toujours teḥmiḍ, voilà. Alors, le rythme-inek, toujours, ẓriɣ amek, yeḥma. Mais acki yella le climat akkagi, yettṣubbu, yeɛni, isemmeḍ ciṭuḥ, ça fait plaisir, ttafeɣ iman-iw. Premiumbeat.com. Azul. Azul. Azul, a Mmi Ṭaher. Labas, lḥemdullah. Asteqsi, yeɛni, amek armi textareḍ amkan am wagi i lfooting? Amkan am wagi, le climat n dagi d ddwa. D ddwa, vraiment, yeɛni, ad tesweḍ ijeǧǧigen, ad tesweḍ, yeɛni, le climat n dagi. Ama da, les poumons-inek ad uɣalent ad fetḥent mliḥ. Même aṭṭan, yeɛni, lebɛid, jamais ad k-id-iqerreb. I tura akkagi, acu txeddmeḍ, est-ce que la préparation, neɣ wacu tesɛiḍ, neɣ? Yella wacu sɛiɣ, la préparation, inchallah, samedi, ad azzleɣ Qsenṭina. D acu n tazzla i d-préparin dinna? Le marathon, le semi-marathon. Ok, c'est la première fois tazzleḍ di Qsenṭina? Qsenṭina, la première fois, ouais. D acu d-tenniḍ la différence entre, yeɛni, amadaɣ am wagi, adrar am wagi, leɛli ɣef lebḥer, est-ce que d ukessar i yelhan neɣ leɛli am wagi, neɣ amadaɣ am wagi, d acu la différence, yeɛni, tettwaliḍ keččini? Différence ya ḥbib, dagi amadaɣ, c'est-à-dire, dagi ad tprépariḍ, ad txedmeḍ le corps-ik akken i yella, physiquement, moralement, ad txedmeḍ di kullec. Umbeɛd ma tṣubbeḍ vraiment lebḥer anda i iṣubb lḥal, ur tettḥussuḍ ara, ad tesɛiḍ, voilà, ad tiliḍ en forme, les poumons ǧehden, la vitesse tesɛiḍ, condition, d lgaṭu. Tsemma, ɛla ḥsab n wawal-ik, yeɛni, di le plat i teshel tazzla wala anda yeɛlay? Anda yeɛlay, acu yeskuṭin dinna, le physique, ad txedmeḍ la boîte. Mi txedmeḍ la boîte, umbeɛd, le plat, netta d la boîte-nni i demande la vitesse. C'est-à-dire, Premiumbeat.com. tis snat, Mi Ṭaher, kak ttwaliɣ tettazzaleḍ, ma daxel umadaɣ tettazzaleḍ. Tkeččmeḍ ɣer daxel umudaɣ, tettazzaleḍ, tettenṭageḍ. Walaɣ amek i d-tenṭgeḍ dihin, qrib un jeune de 20 ans waqil izmir ad d-yenṭeg di sihin. Keččini, Allah ibarek, 60 sna, walaɣ amek i d-terḥleḍ. Yani, amek textareḍ ula daxel umadaɣ tettazzaleḍ? Nekkni, la piste kan, neɣ deg ubrid ukerrus kan, finalement daxel umadaɣ tettazzaleḍ. Wala azul, azul, abrid nniḍen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-testeqsaḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-testeqsaḍ fell-i. Si lsal i d-isteqsan mkul ḥal yettabaɛ yak-agi, bravo. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xtareɣ amadaɣ-agi. Nekkini ttazzaleɣ, pourquoi? Bac ad sɛuɣ le rythme-inu ad yili tout terrain. Kul les semi-marathons, kulci d asawen, d akessar, tout. Ttazzaleɣ ama d ixmir, ama d goudron. Xtareɣ annect-agi, ama d acrif n la piste. Xtareɣ, c'est-à-dire, lɣabat-agi, accidentée, amadaɣ, les côtes, kulci yella deg-s. Alors ad txedmeḍ complet, complet le corps-inek ad txedmeḍ, même l'écartement deg iḍarren-ik, ad tesɛuḍ l'écartement lɛali, ad tesɛuḍ la souplesse lɛali, tout est terrain. Safi, yani, annect-agi, akka ttwaliɣ, même daxel umadaɣ, mi tettazzaleḍ, c'est par rapport à la souplesse, parce que tettwaliḍ deg tebraṭ ar tebraṭ, neɣ i terga ar terga, i tana, annect-agi, yerna la souplesse, tsemma la souplesse tettekka-d deg wannect-nni. Anɛam, tettekka-d deg wannect-agi, d wagi d l'expérience, vraiment, son l'âge tettwaliḍ acḥal leɛmer-iw. Alors, deg wasmi d-kkreɣ xedmeɣ sport, lḥemdulillah. Voilà, ɣriɣ. Voilà. Voilà. Akin, d acu ad d-tiniḍ akk i wid, yani, ur nxeddem ara sport, awal-ik, yani, ar ɣur-sen, d acu ara tiniḍ? D acu ara sen-tiniḍ? Ih, d acu ara k-iniɣ, nekkini, wellah, ad zwireɣ imi. D mmi d amezwaru. Vraiment, 18 ans, ad ttḥellileɣ ad txedmeḍ sport et tout. Ih, ah, bah, ih, ih, ih. Ass yettawi-d ass, acu, lḥemdulillah, qqareɣ, ɛla kulli ḥal. Wiyiḍ, ur yi-d-nini ara. Ma qqaren kan, quand même, xir ma tɛelmen ya cufan. Akka ttwaliɣ, yani, lɛebd ad tafeḍ yesɛa 30 sna, neɣ 25 sna, neɣ 20 sna, ad tafeḍ yeggumma ad yelḥu, yeggumma ad yazzel, ad tafeḍ lehlakat, ces derniers temps qwan-d, par rapport lmakla n style kulli. Amdan ma yella yeqqim yexdim ara sport daɣen, safi, d acu ara d-tiniḍ i ccɣel-agi? D acu ara sen-tiniḍ, yani, wid akk ur nxeddem ara sport? Awal-ik kan, yani, ɣur-sen direct. Meɛlum, yagi, yani, nekkini, ad k-iniɣ d ṣṣeḥ, ass iɛedda, yettɣaḍ-iyi lḥal. Nekkini bedda-s, aql-i mačči d ṭṭbib. U wid ssneɣ, les médecins, imeddukal-iw, xilla i ssneɣ. D'ailleurs, ma iruḥ ɣer-s umuḍin, ad s-yini: "A weddi, première chose-inek, ilaq ad txedmeḍ sport." Ya lukan ad tleḥḥuḍ la marche. Meqqreḍ neɣ meẓẓiyeḍ, sport d amezwaru i sen-yeqqar. Sport, toujours, ad tinvitiḍ akk lmacakel. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik d tameqqrant lḥaṣun, i k-iɛawen Rebbi, tanemmirt. Ɛemmi Ṭaher, akken teẓriḍ, asawaḍ-ik, yani, i wakken ad tessiwḍeḍ akk imdanen ur nxeddem ara sport, yani, sɣur Ɛemmi Ṭaher, ala wen-iqqar, ilaq ay atmaten ad tuɣalem akk ar sport, ilaq amdan, ilaq-as sport di lǧessa-s, c'est normal annect-agini. Yani, d acu tebɣiḍ ad d-ternuḍ awal-ik aneggaru? Awal-ik aneggaru, azul abrid nniḍen. Ncallah, ad d-iniɣ awal aneggaru. D ayen sport, voilà. Ttwaliɣ l'âge wa lliɣ, son l'âge. Wagi, ad k-d-iniɣ, acu d wassen, yiwen jeune, à 39 ans deg leɛmer-is, ad d-ini jeune, ad d-ini dépassé ciṭuḥ. Wala teskeyyif ddexxan yettusu. Nniɣ-as a Ḥakim, ddexxan-agi tixer-as. Yenna-k ur zmireɣ ara, nniɣ-as ruḥ ar ṭṭbib ad k-t-ikkes. Yenna-k ncallah, azekka ur iruḥ ara, ẓriɣ. A Ḥakim, amek akka-agi truḥeḍ ara temmteḍ ay aḥbib meẓẓiyeḍ, axxam ḥwaǧek. Yenna-k a ɛemmi Ṭaher, nniɣ-as semmeḥ-iyi ma ulac uɣilif. Yenna-k smeḥ. Ur k-yettɣaḍ ara lḥal, yenna-k normal. Nniɣ-as ad k-d-awiɣ asefru. Yenna-k buzz, llan akk lɣaci mkul lḥal. Netta ula d uglan ɣlin-as. Uglan ɣlin-as. Ḥekkreɣ-t, muqleɣ-t, muqleɣ-t. Nniɣ-as a Ḥakim, ay aberkan, win yesɛan uglan rkan. Balak tixer-as i ddexxan, ulac akk xeddmen deg uxxam. Aṭas n lɛibad i d-innan, ula d ṭṭebba i ttweṣṣin, Ddexxan akk i ten-iɣan. Wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Et voilà, akka tettḥessisem, akka tettwalim asefru-agi, ilaq ad ten-tɛelmem irkelli, wa t-neqqaret akk i wid yettkeyyfen ddexxan. Ncallah ad t-ǧǧen irkelli, wid yenṭeḍ, ncallah ad ḥebsen irkelli. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen d tameqqrant. Sorano Décor TV, abonnez-vous, abonnez-vous et abonnez-vous. Tanemmirt-nwen. Beat.com.